Hitsui ka talaga na. Tugsala! Mami. Mami. Mami na. Nak, mami. Mami. Mami, mami. Si mami nga. Mami. Oh, maano ka sa... Ah. Daddy! Tugs. Bugbog tugs. Sabi mo ikaw ang mag-wrestling kay Uno. Ikaw pala ang wrestling. Tugs. Akala ko ikaw na wrestling ah. Tugs. Ala. The revenge. The revenge. Yeah, tugs. Lumalaban talaga si Uno, Dad. Yeah, Oh, bibigla ka na namang maiiyak mamayang gabi, ah. Uy! Yung ulo. Dad, mano yung ulo, Dad? Oh, kumanhe. Yay! Finish!